Kadi koni mono tin wakwero nino pa mon ma otimme i Katakwi. I kumalo me Uganda, dano mapol gukati gitam ni mono lutino anyira pud gurem gi jami madwong me konyogi i kwo ma meggi. Dong i kumalo me Uganda, dano okati gitam mapat pat me konyo tutwalle lutino anyira ma guyac i gang. Dong mapol, ripota ma megwa Omona Cloud biminiwa. Let's clap for that one. I kare ma gemo Korona okelo bura i lobo Uganda, kiketo kigeng i kom jami mapol. I kine obedo gengo kwan, wot, ki jami mukene mapol. Man oweko anyira makato 17,000 kulu gunongo ic ka gunywal woko ma pwod pe gin guyubbe me bedo ki lutino. Kwangi bene oballe, dok man oweko gin gucako kwo kekengi. Dul mapol ocako bino ka neno kit me konyogi wek kwogi omedde anyim. Lukin gang ma kwo ki anyira magi bene gubino ka neno ki wanggi kit ma anyira magi tye ka deno kwede can. Tic cing tye yo acel ma omyero okony anyira magi wek gin gunong kit me timo jami mapol. Aloyo Vicky Mukai opoto i peko man. En tamo ni anyira mapol ma guwoto i peko ma kuman omyero kipwonygi ki tic cing. Konyi matek pien ca weng nongo wii bedo busy ni myero acit atim gin moni kudiko ico ni inge atir ni myero icit ka yelle dog gin me pwony. Ka pe icito kunu ni itamo ni myero ited dek iwek ki lutino dok icit iyelle. Ki me adek inongo ni ber latinni okwan pe dong obed kit ma in ibedo kwede. Pien kit ma in ibedo kwede nongo mukene in aye pe imito ngat mo obedo pe ma weko ii dok oteri. Ento i cawa man nongo dong in itye ki gin mo ma itimo i cingi, dong iromo cung piri keni macalo dako nyo macalo dato nyo macalo ngat murukke. Jane Akwero onongo obedo i cing nyek minne i kare ma en onongo ni en tye ka uno en. En oweko gang meno woko ka ocako bedo pire kene. Amiyo me just dok miyo tam it jo ma gitye ka kato ka ma gitye ka mistreating gin ni ka inen gitye ka mistreating in ka ma an niang iye pwony eni en ni pe i making decision marac ite ni ka dong gitye ka mistreating in myero dong in dong ia ci ci ipo i gangi eni pe bino like example tye i koma ni en bedo ka matek ma kibedo ka mistreating ento decision ma akwanyo pe obedo maber weko gire atyer atye ka core ki kwo kwede ka meno ci alego luwotwa mukene ma gitye ka kato te kare ma an awok iye ni pe gukwany en decision ma an akwanyo ni gudi cwinygi pe obedo cok ki jo ma gingeyo ni romo miyo itgi tam maber ma giromo lokone maber. Cemo tok tye i kin piny tutwalle i kom anyira ma gunywal con ma gin tye ka bedo pi gin kengi. Man tye peko acel ma anyira man woto ki iye. Grace Lanyero tye ngat acel ma omiyo tam i kom peko man. Kit ibed inen ijalle keni keni ni in konyi pe, nyo ineno wai in tye ngeyo mo ma ngo dano neno wai in laming. Ento pwonye me moko tammi piri keni. Pwonye me waco ni aku nyo oo. Ka gin ma ineno ni ber ma pe obiteri i peko, Ento bene nongo ingeyo kit me moko tammi ki dong marre kacel. Wapwonyu wunu kit me marre kacel, ribbe kacel me loko lok, wapwonyu bene kit me loko lok ada ki dong kit ma ngo watero kwede lutinowa ma wanywalo ma tye i cingwa-ni. Grace Aya tye latic pa dul Second Chance ma nonge i Gulu City. Second Chance ocako konyo anyira ma gunywal con ma tye ka bedo kengi i kin jami ma gin timo en aye miyo pwonnye ki anyira magi. Gin ango muweko anyira man gunywal loko con ma pwod karegi pe oromo? I dwol me Second Chance, macalo kit ma wapwonyogi waniang kwede, wanongo ni gin muweko gunongo kare me nywalo con obedo ngec ma pe kiminigi oweko gucito gudonyo i gin ma nongo pud pe guniang. Co mucako bwologi gubedo ki lagam me ye keken. oweko gucito gunywalo con. Anyira magi tye ma wigi onywenne woko pi peko mapatpat ma gin woto ki iye. Man tye macalo kony ma bedo peke pi lutino ma gin gunywalo. Second Chance tye ka konyogi i yo mene? Anyira man watye ka konyogi ki minigi pwony. Me acel, wacako ki minigi pwony pien wigi nongo dong tye o munywene-o ki nywal ma gunywal con ma nongo pe gungeyo gin ma myero nongo gitim. Ci wacako guro wigi, watye ka minigi pwony mapat pat ma romo yubo anyimgi ma kobedo i cawa-ni ma polle dong gungeyo ni kara gin mutimme angec obedo lanywen manok pi ngec ma pe kibedo ka minigi. Ka wakwero nino pa mon tin, bedo ber tutwal ka wiwa po pi anyira ma guyac woko ka gunywal con. Claude Omona, One Luo TV.